Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuhan na taram nokchari ngasisu mayamgi ngaihak pothanana bagidamak anauba Manipuri horror story amakakpu duna lakchari horror story asigi maming asibagi baitya babu horror story asigi writer Kundongbam Lanchenbi hojik taminarasi mayamgi ngaihak pothanana bagidamak ngasi amuk puduna lakchariba anauba horror story asibagi baitya babu babu laikai aduda arangphamgi asibagi baitya oiba nungsit changba angangsinggi kiganba ahing kapana singba yamna aruba nataba anaba kayagi sulayengba maiba masa oinasu mayamna khangnabiba miyoini samudo parap sanglakpa ubada maiba babuna hangi ibungo samu kaidorage nang taping la isibo hairakpada samuna makoigi babado yamna kanna ngamdre ngasi hayeng khangdre baita khara oibiranaba hairambani babunasu harau yaduna ibungo nang hana salamo ai firolga se angtang hongdoklaga tapna laklage hairakhi samu chatkre babura laktuna samu khoigi thongal aduda hek khong nama kansilakpada masada khirum laubo phawi o asibase pangkui kuiraroina asi khaladuna maiba babuna masa mathanta mantra khara murum sonduna samugi imungda sanglai babuna yamna kanna phamungda naduna lairiba samugi mapagi mihun singado tap paiduna yengi ibungo ngasi sibu kari numino samuna mama ngasidi sagol selne maiba babugi ye thangba khol aduna samugi kanna nariba mapagi oi thangba puk aduda pairi oi thangba makhol ado kutsa do amuk anirak thekduna parai sagol sel irai thangza ish mama kaidorage samuna hanglakpani kaisu taude ibungo tumil laiki babu do mathangi numita maiba babuna samuda hai ibungo nachinana ngasidi yumda adumak lengdana layuko ningol singsu pau piba yaba pibikro nang babagi manakta lengdana layuko aisu ngasidi thadokpa yaroi dauri maiba babuna haibagi matungina numito numidang wairamduda sakngana thonganduna mamusasu makoida sa khara sathoga lengdana phamduna mihun paiduna laire aduga masa sing sumahaki manakta ahingdo punna laiminanaba haire nupi angang sing lona kapkhannarakpa haure maiba babuna tawhaide thawaiga haksanga khainadri ngai kappa phate ko haiduna themjilli masida sut lona kapnai samuna magi nupida ngasi se baba se adau mandre ayukta kadaidagi no kwak ani khak laklaga yamna kanna khonglamlaga makhara mai kaida pai khibado soidau mandre wari sanai ahingdo samune maiba babune manau nupa done aduga magi masanupa aniga punna ahingdo koi punna anabado sangminarammi numidang pung 12 makhai muktarakpa adwaidani yamna tumning khalakpa uirum taunarakpa matang adudani samugi mapa sor saning samang samnadana dum sor paubu phajana hondana leirambado phuklaun haugalai maiba babu do khangprek khangi aduga masado pairaga tado kaidorage lakpada makhada tumlamba samu amadi manau nupa angang singda mit singalai samuna baba kaidorage ingak maiba babuga samuga tuminna yengna duna lai samu do parap changsilaklaga mahakki mapagi manakta phamlaga baba haina kawi adubu tarang malang amada mahakki baba do koyeng duna leramlaga tapna amuk tuthakhi maiba babuna makhutta mantra khara solaga tapna anabagi haksang danan thabi matang aduda mapanda kanagumba amakapagi khonjelama tapna tanarai maiba babuna ibungo samu mapanda kaplibse kanano amukti yengo tawhide hayune thengla kansida asomdana anabagi haksang na kankhalai kanano amukapbisina tawhide amukti yengo cho haiduna samu do mapanda thorai
Samuna mapanda lepaga koyeng yengi kanamata laibasu ude. Para sangaklaga mama mapanda di kanasu laitini. Ish kanano minatara muktang lairaga amuksu kapagi konjelado taraklamni. Mama kanano yenguge yengoranu ibunga baptare mama baptare to uranu tumin lairo sida tumin lairo samudo tabli tapna maibo babugi manakta sangsalaklaga tapna mama asibu kanano kirap tauraga hanglakpani maiba babuna ibungo hauna sani nangi babagi thawaibu kauthokpa laklibani asumna kina ahinga duma khara tumboi tumdaboi tauduna nongan kre Samuna mama ngarangi mathaw adudadi baba se ngarangdi aikoibu thadoklamnagadra haina khallurabani mama babagi haksangi phibam sibu hanglakpada maibo babuna ibungo nangi baba si maril leiba nupani ne pat hek thadattuna pubadi ngamde makoina adubo nangi baba na suwadananaba kari mage hakchangda yauribage amta yenge haiduna yenglakpada mahakki khwangda jantra ama tumina siduna leirambado maibo babuna lauthokpire samuna mama ngasidi thangju numit chatpadi leihoriba yumgi mioisingda awaba tai hainei yaradi mamana ngasi chalhandana bohonabiyu ibungo madumakti maiba ikhoina madumak tawbadi ngamdene taibung semba mapu magi kuchemnine magi apambanine adubo yari makhaidi seba sebi kanna tawduna ngasi chatanana bohonasi ahingdusu mamangi numitkumna saknganna thongdoklaga sathoknaraga makoi anaba adubu sangduna leinare namidang do din mathak mayada dung chenba amadi kusek wayana mafam matam chadana khongba konjel khara taba fangi yumdugi nupi angangsu masoi tumba kinaduna pulap tasinaduna tumnare numidang pung 12 muk tarakpa adoaida samugi mapa kanna naduna leiriba ahalado amuktang fuklauna ngarangi matawgum haugalai maiba babuna tapna sonthaduna amuktum halli masinda karino murum khara solamlaga tumina laikre mahaki mehul laitre mi ani ahum thongalamda thokebagi khonjelado nason pikna maiba babuna tai samu napasi yadre hairakpada samudi somda kanna tumthaduna leirame ahing ahum mari ado ningthi nungaina ahing tumlaktabaduda madi tumtharuraba jatni maiba babuna tapna samu da haudoklaga samu somda law haiduna thangnaba mi leinadaba ka domda maiba babuna samu bu kauthoi aduga tapna hairei ibungo napase aikhoi khudingmak bu thadomlaga satkhre samu do pungning khanung nungsirakla male ho baba haina kaugi tawrakpada maiba babuna tumilayu ibungo tumilayu ne ahing se pung kya taragi yengu samuna pung yengbada numidang pung 12 ga minat kun chalame nangna kapadi tumliba mayam suluina hagunarani nupi angang singna tarabadi ahing atheng masida wa tawrani amuk ahing se nongyai matung singkrabadi hayengi nongmaying numit chingadabani haujik phawbadi thangja oiri aina sunapagi mehulase kanna khamduna sattanana bohonabani upai leitre mamana nangunda lona haining leibase atei nate ngasi se thangjina mit chatkre hairabadi minasu leihori basingda awaba pirambani nangi baba se phai phatte yamna muk puthok piragani aduna ne ahing sida si haiba khanglabasu laikai pautak lubaya banati kanana bu hujik pung 12 makhai asida asiba sanskar tauna ba thokpi rakadauri bano aduna kana dabawani tumil leiro hayeng nongalamdai aduda sire haina pau chalasi yumgi leiriba mioising amadi pumnamake mafamda nongmaying numita chatkre hairabadi kanana su phataba wa ngangnararoi aduna ibungo silani suno ko maiba babuga samugada tumina sanglaktuna asiba mapage manakta asiba sangduna leiminakre nongalamdai aduda maiba babugi wa matung inna ho baba haina lorduna samuna kapkhala tumlamba mayamado loina haukanarae aduga yumgi nupi angang singsu wa kapkhanarae laikai miyamna su
कप्पगी खोंजेलसिंग अदो तारगा सामुगी मपा लैत्रे लैत्रबोय लोइना खनरे मतमदो नोंग पुरा nganba oidri mamli maiba babona ibungo samo nakoigi mapan thokpam lakpham haksang sengdokna ba kadonda changge hanglakpada samuna mama aso maningda dum changbiro ising su tenki laibani toilet manakta mama anga ama sangan sero hairakpada maiba babuna ebungo yani da kashtauroida haiduna maning mai kairamda mathanta amang sanglamda hakchang sengdokpala I amang sang toilet aduga thangnana singkai adugi nakalda uwa kharasu hauri ba mai kai adondadi maisu thande mammi babuna ising baltela do paiduna tenki laiba mai kai adomda ising kange lakpada ising aduda asawunung ama mathaktagi thadarakpagum jam lawbu makholama tai maduda babuna khangprek khangna era thorai masa ihan lakhandana di tawrakanuda asi hairaga ising baltila do tenki adudagi ising kallaga toilet manungda sangki mahana toilet manungda lairingai maninglam thangba nakanda hauramba uwa singadugi masa singado kanagumba mi amana fara nomhanbagi matawgum makholado mahana tai mathanata khalli aingonda ki halakhanduna su tawri murum mantra khara mathanta sonjai thoidona akiba phaude babu ado makutta solaga masa mathanta nan thajai khanghaudana mayado phutlauna mutki mafam ado pumamamki babuna toilet manungdagi thorakpada karimata suningthiningaina fajana uba ngamdre kigandaba babu ado matang aduda masada khajiktang kiwa phawra I makong ado khara kalap thang aduna lakpada mahaki oi thangba makong aduda karinoma phatlauna lawkhibagum tawi mahangna seliba paijom ado kanagumba amana yanbagum tawi tunghanduna yengningdabani adubu phatlauna yeng tholakpada mi ama phamnuna leibado iseng sengna mahakki maminmakna urui hera kihan khanganbagi thabaksidi taunaroi sida hairamlaga parap kiraduna babudo mayam irang langnariba samu khoigi sumang tana parap lai asumna asibagi hakchang ado masa tumba loikre namitugi namidangwai aduda babusu asibagi dasahol aduda ngahak mi tinaruna bagi damak lai mayam lakpagi thaudokwa thokpagi khangdaba kaya samu khoida babuna takpi handaki thaudoksima babuna asoiba kharasu tawkhiba leibasina masamakki mafamda su thengnakibana mahak masada akiba kharadi adum phawi kuina panthaduna mafam aduda lainingdre ibunga samu adudi mama muk yaurage hairakpada mama thaudokse ahanba oibaga mayam lakliba mi tinabase ekhoina karisu khangdre nasana nauni khanduna mama ngahak laibi kho aduga aikoi adum thinjage hairabadudadi babudo ngahak laithare midang pung mapan khare helakpa adaida samuna babubu thilai thonganda thamlamlaga yarani bungo yauro nangna ahal haibudu oirabanina pumnamakse nangonda loina tare chalo hairaga samudo chatkre babusu thongalgi konthongado hangdoktuna yumlomda parap changla mahaki tungda mi ama inarakpadauna tawbado mahakna tai tunghanduna fat yengthoklui kanamata ude babuna karino khara makut jet aduda solaga masa mathanata nan thajai sumang matondo hek yorakpada ibeni kaura ibeni su mahaki mapuroi babu gi khonsel adu tabda thonga do tamna hangdora matang aduda darikha do hek kage haiduna tawrakpa maktada kanano amana babu gi tungda mahaki nangalda khangin ilakpadauna phauki upthuna tu silli ibenina karino ne he haiduna changsilaktuna mapuroi babu singkhalli aduga imungda sangmina ki ibenina karino hanatuna yengaga chatpiba yadro hal thangsida shok pandana tawradi amukna thaisaroi hairakpada masanupi atombi aduna baba kaidaurage hangla ibema kaisu tawdeda sida kodi thijinbani haiduna hamungda ka khatkre ahingdo mahaki matu amadi masa singdi sumna tusinbani khanduna tuminna sa ising sabu loiraga loina tumna khre
Babudi mangun thokliba kanamata haidoktrabasu masa mathanna tana khalli asumna mamangda amukta su thokhidri kihan khanganba adusu mamioi samioi khara adum tawbani handakki thaudoksimadi atamna magi punsibu singnabagumna manghallage matagum hekta tawbadawna mahakna lawi masada akibasu phawbugum tawi wakhal asina mahak ahing tumthaba yade numidang thengjilakba matham misik mirau khon taraktraba matham aduda babu baita babu nai lairabadi thoro ulauni nai lairabadi thoro ulauni aina hanjil mahakpu kauthokpagum khonjel do tai mana khangja haijaba kari no mantra mayam ma sonduna maikai kamthoi masa mathanta nan thajai adubu khonjel do marak thana adum tai mahakna ngak thokpa ngamdre upai leitraduna babuna mahaki nupi ibeni hawdoi adubu wari adudi karimata haidokte aibu hakchang ase chikpaga nabaga tumham chafam khangdreni khajikta nanboi lakpoi dawni haiduna masado khara nanboi lakpoi paihalle mathangi numitasu ngarangi tusinkhibagi saina khol aduna babu atamnana anaba akanba onba dawna tawkhre mahaki mawong aduda mahaki nupi ibenina dari khada tusinbado fai khangde phate khangde haiduna masana mihunna do kauruduna mahaki mapuroibada hapchinjai babuna kaikan rabda tawribani haiduna ngangi ngasisu thenglaba ahing aduda baita babu ho babu thoro laune nang yamna hairadi thoro laune haina kaubagi khonjelado mahaki nupi ibenisu mikap thorokpaga tanja hek chanaraduna tari mahakna tumina mahaki mapuroibada yenglaki mapuroibasu mit pangthokuna hek lerambadu urubada mahak khangprek khanglui kaidorage tum yadrabro khonjel ama mapanda tabugum tawbasibu kanano thenglaba hingsida kari kudongcha daba leirajano layok tinok yauraba jala moi babu kaubugum tawida ai tho oige aduga masangamde hayeng nongalaga kona lao hairukige hairakpada babuna thokinu haiduna makut paiduna khami babuge anabado nongmagi khara henjilakpagum tawi ibenina atopa maiba amatang kauduna yengansi haibada babuna migi mangda ikai wani maiba amagi damak atopa maiba ama kauduna yenganba aibu karini haikini haiduna maiba babuna yade moiba na yengliba layeng aduga atopa maibagi layenga manabanate narabadi upai laite kaino yengbu tabani ikai ningai kari leige anabado namit kayani faraktraba adudadi maiba babu ado wakhalla kaigumba ama phawraktuna mahaki yumgi layado phajana amuktang khoram thoi numit adugi numidangi ahingi babugi manglanda sikhiba samugi babado lakpugum tawi mahakna hairami thangjinamita siraba aibo nahakna nomaijingda siba tahanba oidaba ngangduna miyamda minamba adugi damak aigi thawaina chatpa ngamdaduna nangbu question senaduna oidaba ngangbagi chairakado nangonda pibani nang kanagomba amagi mafamda thamoi sena wari ado amuktang haidokho adu oirabadi aigi thawaina su ayatnapan kharou sendana chachaba ngamkhrani mathangi numita mangol aduda nungsa yaina phak mathakta phamladuna mahaki nupi ibeni kausinduna haira ibeni handak samugi mapa leitabdugi matangda aina aranba amakhak tawkhre samugi mapa do thangje numit sibani adubu thangje numit ado numit chu fatti mina kari no yamna ngangnarani numidang aduda sanskar tawbinaba misu amata thoraklaroi haiduna samuda aina nongmaijing siba tahankhibani wase nangnasu atopa mi singda khara adum likho mina phatana ngangnarabasu ngangnage hairabasu ngangnarasanu natrabadi aise ahing ase tumpham chafam khangdre kauthoiba amuktoiba aigi thawai asibu laurage matagumni ibenina mahoi babadi ahan thangda yamna oida padaba adugumba thabaktu karigi tawbiruribano isor taibang semba mapu magi lelani magi apambani afaba phattaba magi karmani karigino oidaba do ngangbiruribadubo mathangdadi baitaka oiba amata chatpa yararoi ko si hairamlaga phuk hogatuna ibeni do
thonga lamda tumina thokhi.